Debata ma di hita anak jungjungan dohot boru na gabe parmas jala paremet. Emma tutu. Simonang-monang ma sian hami anggi doli. Mauliate ma. Hata ma hami dohot Datu Guluan. Jadi, pasahat hami tu raja i. Mauliate ma. Asa santabi Bapa Uda. Asa gok. I do tona ni ompunta i, asa sada hita. Molo nangkining memang adong salah persepsi, sada hata ma hita, ninna memang nangkin hubege. Halani do kan, alai, ai boha salah pengertian. Suhut bolon tuan sampulu. Ai boha nuaeng adong dison tuan sampulu nuaeng goarna pomparan ni Ompu Raja Nenggal. Nga sada be kan, sada ma i, ima nangkin panambol dohot doli nga dohot tuan na mora nga sada isi, boha na sian Sambaliang. Nga sada isi pomparan ni tuan sampulu i, boha hang doli martiang omas. Asa sada hata isi, gabe jala horas. Berarti sude boru Simanjuntak Silaban nga sada be ate. Nga be angka dongan tubu, gabe ma, hupasahat ma. Dongan sabolto, hupasahat ma tu Bapa Uda. Dongan sabolto nga, oke, nah. Baen ma. Nga sada be na hamu. Hami do mangido gondang nami. Hami ma ate. Songon dia ma tonding da. Amang na malo nami. Asa hujalang hami haha nami di bagasan partingkian on bona suhut. Baen damang ma loguna marolopolop tondingki. Mauliate ma. Jadi songon i ma hang doli. Molo tung songon i pe parronami na ro mandapothon hamu di parsingkat ni eme na marlundu, dipasupasu Tuhanta ma i antong, marlundu ma di hamu parsaulian, marlundu ma panghorasan, marlundu ma hatuaon. Antong dohonon nami ma songon hata ni natuatua, asa niiris ma timbaho, binahen ma i tu salean. Horas ma hamuna bona suhut nami na manjalo parro nami di bagasan tingki hahaanggimu. Sai tu hipasna ma hami na mangalean. Ima tutu. Songon i ma dohonon nami, amang suhut nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna. Nunga tarapul rohanta marhite ulaonta sadari on di partuat ni dainang sisaur matua on, ro do hamu raja dongan tubu nami dohot panambol, panambak, panasap dohot angka borunta saluhutna. Alani marbungaran ma pomparan ni ompunta Borsak Junjungan Silaban i, sisada tahi sisada oloan tu joloan on marhite asi ni roha ni Tuhanta. Angka ompung, inong na burju, digohi hamu do hami, gabe margogo hami marhite panumpahion ringgit sitio soara na pinasahatmuna tu hami. Antong sahat ma i pangkeonnami di parsaurmatuaon ni dainang on, jala dihuti angka inongnami do nangkining pintapintamuna tu Tuhanta Debata, i ma singkat ni eme na marlundu manang parbue pir. Na dapot martangiang tu Tuhanta Debata, lundu ma hasangapon, lundu ma hasarohaon dohot angka hatuaon di hami nang di hita saluhutna na martubu marga Silaban. Antong dohononnami ma songon nidok ni situatua, asa pir ma pongki, bahulbahul pansalongan, pir ma tondinta saluhutna, lujuluju ma nang panamotan. Antong adia ma pagabe na tinobotoboan, arinta ma gabe raja marga Silaban, nunga tangkas hita masipaolooloan. Alani hombar tu angka ruhut dohot uhum, asa hupasahat hami hombar di angka boan ni dainang on, i ma ulaonta sadari on. Pande juhutnami, parjolo pasahat hamu ma tu parapol. Mantong dohot boruna ma i. Panambol dohot boruna. Ari adong inna iboan nangkin boruna. Ai hubereng na, ai nangkining dos do roha ni boru bere annon ma sude. Oke, molo songon i annon ma. Panambol ma, unang pala ro boru. Nga, baru panambak. Pangalapa, pangalapa. Pangalapa. Pangalapa nangkining. Daong, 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 daong. Boru bere i annon sahali masuk sude. Daong, daong. Nga sahat. Panambol, pangalapa nga sahat. Panambak. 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 Olo, jadi molo hubege informasi, molo boru ni panambol nga sahat ate. Asa taboto annon. Nga. Jadi songon i ma angka raja dongan tubu, angka inong na burju, di hasea ni ulaonta, boan galang ni dainang on saur matua on. Ai songon do haroa i. Songon on. Oh, i do. Songon on, Bapa. Ai do hatangku nangkin, hualap hata sian hita na marhahamaranggi, jambarta i ma annon pataridahon hita na ro ningku nangkin. Alai ingkon marpangidoan do anggi dolinta, marpangidoan tu Amanta Pardenggan Basa, asa dapot na uli, dapot na denggan hita na marhahamaranggi. Olo. Jadi ala nunga sahat, ala rap do hami ro dison nuaeng, pangalapa, panambol dohot panambak. Olo. Baen dohot roha, lanjuthon damang ma tu angka hita na marhahamaranggi. Olo. Pasahat ma tu pomparan ni dahahang doli, goarna pomparan ni Datu Bira i, somba ma ra. Somba do tu hahang doli kan? Daong, songon on ma tabaen. I ma martiang omas. Jadi santabi ma. Ate. Jadi sude do sada-sada? Olo. Oh, baen ma Bapa Uda, baen ma Bapa Uda molo songon i. I do. Jadi pasahat ma jo somba tu pomparan ni Amanta Natorop. Adong do dison? Adong do? Tong talusi molo so adong do, adong. Nga pasahat jo somba tu pomparan ni Ompu ni Hataon. Olo, baen ma Ompu ni Hataon. Ndang adong. Adong do son Ompu ni Hataon? Ndang. Gabe horas. Jadi molo pura jadingkan nangkin, nga nunga adong be hatopan tu nasida, panambak ate. Baen ma. Hahang doli, eh? Nga? Nga, nga. Jadi pasahat ma muse somba tu hahadolinami, Ompu Raja Nenggal. Ompu Raja Nenggal. Olo. Ompu Raja Nenggal. Huhut ma dohot Guru ni Apoan ate. Baru adong do dison hahanami Guru ni Apoan? Adong do? Somba tu pomparan ni hahanami, Guru ni Apoan. Torus ma Bapa uda, sahatop. Nunga sahat nangkining pomparan ni Guru ni Apoan. Antong Bapa uda, Bapa uda, lanjuthon. Antong songon on, mauliate, ala nunga songon i tonggo rajanta na bodari. Jadi pasahat jo muse somba tu Ompu Raja Lingkan. Somba tu Ompu Raja Lingkan. Unang adong na tading tutu songon anak ni surat. Dohot Guru ni Apoan. Ai dang doli do hamu. Molo pura adong gonting. Jalo. Jadi, somba tu hahadolinami, Guru ni Apoan. Guru ni Apoan. Adong, adong ma. Jinalo hape ndang isungkang. Songon on di anggi dolinami. Martonggo raja do hita na bodari. Molo taringot di anggi doli Guru ni Apoan, Ompu Legat, Ompu Haro. Gonting ma, gonting, gonting. Unang didok annon na manjalo hu. Nian nanggo sebetulna ndang mulak tu bara pinahan. Alai manat do iba di nangkin na manjalo songon on. Molo na gabe dohononmuna do jaloonnami, hujalo hami. Alai molo anggi doli Guru ni Apoan, Ompu Haro, Ompu Legat, ndang ison. Tarsongon i ma boaboa sian hami hahadolimuna, pomparan ni Ama Raja Lingkan. Jadi ganti ma jo gonting. Gonting, gonting, gonting. Tu ise nama haroa? Anggi dolinta. Maksudhu Guru ni Apoan nangkin. Santabi ma di loloan ni hahormatan dohot punguan habot ni roha marhitehon di nang partuaon ni saurmatua ni omanta on. Memang na i do termasuk ni huta na bodari hombar di hita na tonggo raja. Lumobi ma di hamuna angginami bona na hasuhuton. Jadi memang hujalo na bodari sian pomparan ni ompunta i, Ompu Raja Haro. Nga di angka parjambaran, na i ma sude utusan ma i sian na tolu nai. Jadi marhite i do angka rajanami, di angka anggingku hasuhuton dison, na i do, ndang na mangigilohon, na patuduhon i do sebenarna nangkaningan i, tor manat au. Nga, jadi i do na hu, ndang na gabe pala mangigilohon, asa songon on ma dao, tongka ma i. I do utusan ma i, hera parjambaran, sian pomparan ni ompunta na tolu nai. Nga, Ompu Raja Haro, Guru ni Apoan, Ompu Legat. Songon i do Ompu Badia Poros, berkepatan na bodari, nga, ndang ison. Nga so rohanta isi. Tarsongon i ma gambaran na hulean tu hita lumobi di hamuna angginami bona hasuhuton pomparan ni ompunta Toga na Torop. Mauliate ma raja ni dongan tubu. Padenggan ma jo ala tolu nuaeng hatopan ni on. Ala on nama tu Guru ni Apoan, on nama Tuan na Monang, adong Tuan na Monang dison? Adong do? Oh, i ma jo. Antong. Ompu Legat, Ompu Raja Haro. Pasahat ma jo i. Ndang tolu, ala tolu na mangamai, sada do anggo na mangamai, hatopan ni na tolu i do ala so ison, padenggan hamu jo sian i ningku do. Olo, alai gonting ma, gonting. Sai gonting ma. Olo. Oke, lalu ma. Baen ma, torus ma, Bapa Uda. Jadi, lean hamu ma muse gonting tu anggi doli nami pomparan ni Tuan na Monang. Olo, Tuan na Monang. Pomparan ni Tuan na Monang. Jadi anggi doli nami. Olo. Na bera. Molo. Jadi nga disi nangkaning Ompu Legat dohot Ompu Haro. Beha adong dison angginta. Nga. Pomparan ni Badia Poros, ndang adong? Nga, nga ison pe tong, nga sada ison. Adong do? Nga sada be? Gabe jala horas. Antong, pasahat damang ma tu hahadoli nami. Sibuka baju-baju di hami saluhutna pomparan ni Borsak Junjungan. Raja i Martiang Omas. Martiang Omas, Martiang Omas. Hahanami Martiang Omas. Somba. Somba. Molo boru annon do kan? Boru sude do, bere annon do kan? Borunta sude ma i Borsak Junjungan kan? Pasahat ma. Jadi, ala na torop do on, anggi doli nami on, di tonga-tonga ni paradaton di sekitar Silima Pungga-pungga. Patangkas hamu parhobas nami sian i, asa hupasahat hami jambar gonting di anggi doli nami pomparan ni Tumangambe. Olo, da Tumangambe. Aha. Las baen ma, dapothon ma tu Datu Guluan i. Baen ma dua. Baen dua Datu Guluan. Datu Guluan. Tole, antar sigok pande nami. Jadi, anggi doli, jalo ma jambar ni angginta i ate. Asa tong tapatarida imana. Olo. Ro hamu tu Medan, adong do i. Olo. Jalo ma. Olo, pasahat ma tu anggi doli nami Datu Tumangambe. Olo. Nga? Gabe, nga. Jadi, ala dison do dongan saina nami Hutabarat. Olo. Parhobas nami, biasana hupasahat hami tu halak on, sahasuhuton do hami. Bagak ma baen damang disi, tu dongan saina nami Hutabarat. Asa hape, Bapak. I do. Jadi tarsongon on do ala nunga songon i hatanta nangkin, Bapa. Asa ra di parro ni pomparan ni Borsak Jungjungan i ba borunta sude annon. Olo. Dongan ni borunta Hutabarat. Olo, tong ma annon 100 sude ate. Tagorahan ma annon i. Olo, olo, olo. Jadi nunga hutalo hami be hahaanggim, hasianulonta di bagasan partingkian on. Gabe. Nunga humauliatehon hami. Boha, nga boi tapangido sahat-sahat na i hupasahat hami tu hamu partingkian. Mauliate ma angka raja ni dongan tubu, bapa tua, inang tua, inang uda, bapa uda, nang dahahang doli Hutabarat. Songon i ma angka raja nami, na boi tarpatupa hami hasianulonta manang galang ni daerah sisaur matua on, dohonon nami ma songon nidok ni situatua, asa tintin na nitopa, golang parahuna. Songon i pe angka ruhut uhum galang ni dainang on saur matua on, martangiang hita tu Tuhanta berdoa. Godang ma hita pasu-pasuna. Betul. Sigok boti ma hami, pasahat ma tu hamu. Iyo. Gabe. Antong na malo nami. Na sahat na uli, sahat na denggan pe di hami angka na marhaha maranggi. Oh, nunga sabi, adong dope dua nai. Adong hape son. Ala adong dison. Ndang adong pe do partingkian. Pande nami. Ala adong pas dison nuaeng punguan ama HKBP Sambaliang. Ala nga sahat. Asa dapot jambar nasida. Punguan ama HKBP Sambaliang. Dohot parhalado HKBP Sambaliang. Langsung ma sannari dua. Punguan ama dohot parhalado HKBP Sambaliang. Ala dison huida masuk. Oke, nah. Punguan ama HKBP Sambaliang dohot parhalado HKBP Sambaliang. Olo. Ayo. Toe ma. Dos ma rohanta si. Nunga be. Pasahat hami ma muse, nga sahat be kan, nga sigok be sude angka anggingku. Ate, Bapak ni Anas. Nga be. Oke ma. Pasahat hami ma tu raja dongan tubu nami. Na malo nami. Baen ma sahat-sahatna, padomu tu sitio-tio. Horas ma hita saluhutna ate. Olo. Bulan 7 ingkon sada do marga Silaban di angka dos ni roha. Na so boi be ditawar, ala nunga hasil musyawarah mufakat na pinatupa ni parsaoran Silaban. Tauduti bolonta, masuk ma boru bere ni boru Sarjungan Silaban. Nang songon i ma namboru nami boru Hutabarat. Boru bere ni sude boru Sarjungan Silaban na ro sian portibi Indonesia dohot na adong di Kabupaten Dairi on, lumobi ma di Desa Kentara. Olo, disan nangkin di Bapauda, disan tu Bapauda. Adong do annon keputusan bersama. Nga boi be tu tapasahat muse panjouon. Adong do sambing, nian. Tu boru bere ibebere dohot tu. Olo, nah. Boru nami, boru Hutabarat dohot bere nami. Parjolo sahali mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma di hita. Alai hupatangkas hami di hamu angka tulang na lagu. Ala hubereng hami parpeakna sipata, ai songon i do. Perubahan ma pe tu na denggan. Jadi sonari hupatangkas hami muse manat angka tulang. Na sonari na nijou ni angka tulang, ise ma na huboto rupani, apakah boru bere ibebere ni Panasap, Pangalapa, dohot Panambol, songon i do, songon dia do hira-hira tulang na lagu. Mauliate ma bere, molo ho bere nami nga toho ho sipudun jambulan di anak pinupus nami. Las i do dos ni roha nami nangkin angka tulangmu. Mardomu tempat dohot partingkian hurang mangijinhon. Jadi adong hata ni na matua di jolo partogi, di pudi pargomgom. Di bagasan partingkian on angka bere boru bere ibebere nami, hujouhon hami ma antong. Dison ma boru ni Panambak, boru ni hahadoli nami, boru ni anggidoli nami, dohot boru ni dongan saina nami Hutabarat. Tarsongon i ma parpeakna, bere. Molo paribanmu nangkaning sijalo Pangalapa dohot Panambol nga sahat. Olo. I do tong ibana pola hupatangkas ala songon na hutangi nangkaning. Olo, bere. Unang adong sala ni parpeak di haroro nami sude. Olo. I do ibana perlu hupatangkas. Olo. Jadi songon i ma di hita. Hulahula, di panjou ni hulahulanta. Di hita sude, boru, bere, ibebere ni tulangta hulahulanta, i ma sian nangkaning, sian boru, bere, ibebere ni Panasap, Panambol, dohot Pangalapa, na dipangido hulahulanta, laos sude ma inna boru ni tulangta on, boru ni Borsak Jungjungan. Dohot boru bere ibebere, rap sada ma hita masuk hita saluhutna. Jadi mauliate ma. Jadi songon dohot pariban nami boru Hutabarat. I ma panjouon ni tulang ni tulangta dohot hulahulanta. Mauliate godang. Jadi amang na malo nami. Baen damang ma jo gonjang panomunomunna i. Mauliate godang. Mauliate ma di hamuna boru, bere, ibebere nami saluhutna pomparan ni Borsak Tuntungan. Ala hipas do hamuna ro mandapothon hami, nang hami pe angka tulangmu hulahulam, hipas do didapot hamu. Partingkian on di parsaurmatuaon ni nantulangmu, hupasahat hami ma tu hamuna pargellengon nami. Mauliate ma. Mauliate raja ni tulang. Mauliate ma i Tuhanta, mauliate oloolonta. Di hita sude boru, bere, ibebere ni Borsak Jungjungan naung ro nuaeng di pogu ni alaman ni hulahulanta on. Jadi sebelum terjun hita pasahathon, didok roha tabaen ma pengaturanna. Pengaturanna tarsongon on ma didok rohangku. Sada ma rohanta molo tarsingot pasahathon hata sian hita, didok rohangku tarsongon on ma nian. Sada ma nian sian boru, bere, ibebere ni panasap manang panambak. I ma sada. Na paduahon. Sada hata sude nama. Songon on ma. Ndang sai pulik-pulik. Hita pe ndang sai masuk. Bahasa pulik-pulik mandok hata. Sada ma hita sian hita sude, bere boru ni Borsak Jungjungan. Antong songon on ma, boti do rohanta. Di hita sudena. Tabaen hatanta hita sudena. Nunga? Jadi mangkatai ma hita raja ni tulang. Gabe angka amangboru na burju. Parjolo sahali, tung mauliate godang ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa i. Di siala basana do na tajalo di bagasan hahipason dohot las ni roha hita saluhutna sampe tu ari sadari on, i ma di parmonding ni nantulangnami di ari sadari on. Jadi di haroronnami angka tulang, nunga pungu be hami sude pinompar ni i ma boru, bere, ibebere ni tulangnami Borsak Jungjungan. Nga sada be rohanami, tung sada pe sibaen hata, sude ma dapot uli. Gabe. Unang mulak-ulak be, boha do? Santabi di hita angka pinompar ni angka boru, angka silaban on. Molo boru tongon ma tongon boru. Ndang ale ni ganjangna. Adong ma boru, adong ma bere, adong ibebere, sasangkababa pe angka rajanami. Jadi unang intor on intor. Jadi nanget-nanget hita. Dokkon hamu ma sian boru parjolo. Boha do si rohanta, unang pola malilit tu holan alani on. Manang songon on buti pangidoan. Ha? Parjolo do boru i asa bere ate. Manang hupangido buti. Antong buti molo sada do hatanta, sian boru ma hata. Ise ma? Capek. Oke. Oh, angka namboru, amangboru na burju. Olo, angka tulang. Sugari nangkining sesuai dengan konsep nga sae. Alai, holan marsoal, tung na songon i pe, sada ma, angka tulang. Mangaju hamu angka tulang. Gabe, gabe, gabe. Angka tulang, da. Gabe angka amangboru. Ai boha ma hami anggo marboru, pos do hamu. Jadi songon i ma angka tulang. Nunga sada be rohanami. Tung songon on pe haroronami angka tulang na lagu. Unang ma manarita badan dohot tondimuna angka tulang, da. Pangidoannami tu Tuhanta na basa i. Di naung sada rohanami, di partua dolok ni nantulangnami on. Gabe, amangboru. Angka tulang. Ba, tung holan pangurupion gogo pe na boi hupatupa hami angka tulang, unang manarita hamu angka tulang, da. Alai tamba ni i. Songon ganti ni andungnami di partua dolok ni nantulangnami on. Tung so, otik so sadia pe na boi hupatupa hami annon boi hujalakhon hami. Las ma roha ni badan, las ma roha ni tondi angka tulang, da. Gabe, amangboru. Dung hupasahat hami annon na saotik i siluanami tu hamuna. Tuhanta ma tong na mamasumasu. Anggiat ma tung tu bibit ni eme dituarhon hamu jala disuanhon hamu, Tuhanta na mamasumasu. Tung marlipat ganda ma, tambun ma tu joloan ni ari on. Emma tutu. Molo tung tu boras pe dituarhon hamu angka tulang, Tuhanta na mamasumasu. Tu gandana ma sipanganon indahan dung dinompa hamu tu joloan ni ari on. Emma tutu. Molo tung tu gula pe dituarhon hamu, Tuhanta na mamasumasu. Tu tonggina ma pandaianmu dung dibaen tu tes dohot tu kopi. Emma tutu. Molo tung tu sira pe dituarhon hamu, Tuhan Debata ma na mamasumasu. Anggiat ma tu sirana parniahapanmuna tu joloan ni ari on dipasupasu Tuhan i. Emma tutu. Jadi songon i ma angka tulang. Molo hami boru, bere, ibebere, ndang silean hata pasupasu hami. Gabe. Sijalo pasupasu do hami tu hamu. Gabe, amangboru. Jadi husingkopi hami ma songon hata na matua. Binuat ma boras ni dulang nisimpan, binaen ma i tu toru ni rere, rap dohot mardongan sere. Di pudian ni nantulang naung saur matua on, Tuhanta ma na mamasumasu. Hamu saluhutna, anggiat ma horas hamu saluhutna tulangnami. Suang songon i ma nang hami boru, bere, ibeberemuna tu joloan ni ari on. Emma tutu. Mauliate godang. Jadi pinta ma gondangmu. Jadi tung so otik so sadia na boi hupatupa hami angka tulang na lagu, ba didok roha, ba hupangido hami ma jo dohot pasahaton i. Pinta ma gondangmu, amangboru. Mauliate. Amang na, amang pargonsi. Naeng pasahat hami ma jo tulangnami na so sadia i tu angka tulangnami on. Baen damang ma ende marolopolop tondingki. Baen damang ma. Marolopolop. Au do da. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang hita saluhutna, tarlobi ma di angka amangborunami, namborunami, berenami, beberenami saluhutna. Anggiat ma pintapintamuna i marhite hami hulahulam, jaloonmuna pasupasu sian Tuhanta marhite tangiangnami. Angka amangboru na burju, nunga lam tarapul rohanami, jala margogo hami angka tulangmu nantulangmu marhite haroromuna, jala diurupi hamu do hami marhite ringgit sitio soara, dalanmuna ma i manumpangi hami di parborhat ni dainang sisaur matua on. Antong, patar ma huaso ni Debata, tu tingki naeng ro dipasupasu Tuhanta ma hamuna.